Welcome back. How you dey enjoy the show so far? The table dey hot. All right, we wan change this table right now. We wan make sure say the hot water wey we don pour, e destroy the table totally. Now, on top still our Let's Talk, we see this video. I no go talk anything. Just watch the video. If you are not ready to be loyal and submissive, some of you will say, "I'm a no-nonsense woman. No man can tell me what to do. No man can tell." If no man can tell you what to do, my sister, remain in your father's house. If you cannot listen to a man, if you cannot take orders from a man, why are you looking for a man when you're already a man? Man up yourself and be single, because it takes two to tango. All right, you don see am, we don already start the conversation inside the studio. You don see this particular video. Just sharply, Chukwudi, wetin you think about wetin she talk? So, me, I believe say these things na definitions. And because of people perception, dem dey adopt different reaction to talk like this. Some, once dem hear submission, dem go don ready to fight. Because to them, their thinking na say one person go come be lord and master, come dey ride me. But na wetin Nigerian men see as submission. No, but wetin you see no be the meaning now. No, if for example, this thing wey Abigail go wear, the color na the color. Oh, I see blue. Am I correct? No. You no change am. You no change the definition. Now, I dey work for office, I get oga. Am I not submitting to my oga or submissive to my oga? I dey submit to am. You understand? So these people, certain things dey convenient when e suit wetin dem think, and e go come become problem. Why e be say every time we dey discuss gender, na from a confrontational point of view? Exactly. If na man, na fight. If na woman, na fight. Because we dey think say we one person pass each other. Me for my house, hey God oh, if my wife tell me say don't go, I will say yes ma. I will never go. That's nice. Because I want peace of mind, and I know wetin she don see when she dey give me that advice say make I no go. Because if table turn, she go do you turn. Sometimes I fit tell am say, honey, can you see it from here? She go see am. At other times she go talk say, I don't see it, and I will say, no problem, ma. You are my oga. I salute you, President General among the nation. Take control. And the thing no dey cause issues for me, dey work for me. Exactly. If na she go even come meet me sometimes, tell me, sir, with all due respect, you are a great man of wisdom. What do you think about this? I go come tell am say, ah, madam, from my point of view, I know say wetin you don decide, you don decide. But as your husband, you understand? This is protect. The one who will do anything for you, to protect you, defend you. Hey. Ah. Go massage your ego. This is what I think. You want to say, I've already thought about it to go. Because you know women now, woman no go drop something if you never get the answer. You don see. Don't be a mumu man. You don generalize now. No, but that's You have generalized. No, no. God don give us wisdom. No, the truth be say, for men, many of us, our actions na impulse. Yes. But for the woman, e don think am already. Na so naturally, na so e be. E just be like the birth process. When you get belle, you don know say by the special grace of God o, or wetin you dey believe in, you go born am. For the man, if he just fit dey look say this thing, this thing, but the woman don already, the name don dey there, or the idea of the name, the colours, the pictures wey e go take, whether e go cradle the belle like this, whether e go blow kisses, all those things don dey. So e dey natural. Now for me, I believe say the message dey very, very clear. If two of us dey healthy relationship where we are partners and collaborators, as I dey do to improve you and better my life, you dey do to improve me and better your life. We no need to dey quarrel. If I tell you this thing, na because of say from how I dey see am and wetin I dey reason in our best interest, see as e be. And you, if you tell me this thing, as you dey see am, no be say you go dey talk say, why na insecurity dey cause that thing, you go talk say, I'm the head of the family, I'm the crown above your head. Crown. I also feel say all these content creators online, they need to take am easy. To be honest, they need to actually take am easy. Because with their advice wey dem dey give, because this one don talk say, if you are not ready to be submissive, you don't have no room in man's house. Excuse me. Like for me, I believe say both parties can be submissive to each other. Facts, facts. Like wetin him talk, the woman fit come say, "Honey, don't go this place," and then him go submit. Wetin be submissive? You are submitting to some people's idea. You agree. You agree. I say na that phrase, abi the word submission, na im dey make am be like slavery. Na people perception. Na the perception wey we dey talk. And in all honesty, some of the things wey dem don see, you understand? Yes. From their mama. Some of the things wey dem don see, experience, so dem always say, ah, no, na like this e be if e dey like this. E get wetin you talk about content creators. The truth be say, when you don reach a certain age to make your own decision, forget anything wey anybody dey do. Yes, of course. You be adult. You be adult. You suppose do your study to find out, ask critical questions. Now, me na person wey dey also advocate say more people wey know suppose dey speak out. Yes. Like, for example, we dey live for society where somebody go, like, wetin we been discuss from the beginning, oh, a woman's place is in the kitchen. But we get the Amina Mohammeds of this world, Ngozi Okonjo-Iweala, oh, Stella Mmeyer Adadevoh of blessed memory, Dora Akunyili of blessed memory, Oby Ezekwesili, great women, even in history sef, Hajia Gambo Sawaba, Queen Amina of Zaria, Olufunmilayo Ransome Kuti, Efunroye, people dey wey be say don do so many things. So we need to begin to teach them, and leave content creator o. Content creator no be your family member. Na you go dey look for wetin you wan digest. Exactly. What do you expose yourself to? Na why me I dey advocate say the primary source of learning for every society na the family, and no be just the parents. If you know, teach. When me I grow up for Isolo area of Lagos, e get one woman wey dey call Alhaja. Na retired principal for Farobi Primary School. All of una go know. Alhaja, I no dey related to Alhaja. Many of the children no dey related to Alhaja, but we all take Alhaja as our mama. You dare not after school wear school uniform. You dare not after school wear school uniform, dey run up and down. In fact, your mama tell you say she go report you to Alhaja Sadiq, you go begin dey cry. Because you don know say the kind thing. I say people wey be adult sef dey avoid James Oni Street, because if Alhaja ask them say, "Ah, you don finish for, you dey, you enter UI 2002, you don finish, when you go serve?" So people, yes, people saw her as, but now we don dey live for society wey be say na tafia. You go see person wey be say the exposure, the experience no dey, but because e get 2 million followers, e go come dey give you advice on life. I know say that person never, if he never learn or he never see things to get there, because some people, they get grandma spirit. Some people from Some people reincarnate. When you hear them talk, you go know say no. This one no be small pikin. There is an elder, there's a mama in this person. E dey. But the thing, okay. No, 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 no. So now, but the thing now be say, you know say different people dey exposed to different learnings and experiences. Just as you talk, say your primary source of learning na your family. Yes. And right now in the society, we get so many damaged families. We get so many families wey no get values, whether you like am or not. Wey be say wetin dem dey teach their family, grab. Wetin dem dey teach their family, survive at any cost. So how you wan take learn? Maybe you be one pikin wey get one single moral from that family. Do you still have to learn from the family? The second thing again, I like the fact say you say you and your wife una dey collaborate. But me and you know say Naija men, especially some side of Naija, ego na one thing. I'm sorry. I am the man. Yes, yes. You know, so ego na problem for a lot of Nigerian men. Most of them, no be say they don't know the capability or the potential of the woman wey dem marry. Then they fear, because they fear say the woman go overpass me if I give her chance. So their coping mechanism na to make sure say they squeeze the woman, to say you must obey this thing. So how Nigerian men go take separate ego from wisdom? Make I start with that second one. As a happily married man, you understand? Married man. And an admin for WhatsApp of married men. You understand? Kunaka. I go tell you say many of those things wey you dey see outside na show. When we go inside, many of us, the things wey we dey talk outside, dem no born us well. And if you open phone lines, make you ask, dem no born us well to try am inside. This thing wey I know say some people no dey do am o, but I dey tell you. And if even woman wey ready for you, no matter how you take think say your head strong reach, you go don do am finish before you look. You go don do am finish before you look say, oh, this thing na wetin I swear say the day I do it, make thunder strike me. But you don already do am. So me I dey talk say, like I dey talk, see, those wey know, make dem tell those wey no know. Me, to the glory of God, I get better examples. My parents have been married for nearly 50 years. I get elder brothers, elder sister wey don marry 20, 25, uncles, aunties. So I get good examples. Me, I go encourage those kind people to dey put out the, we don pass the era of, oh, I don't want to say it o, because when you make it public, people will now come and be tapping into it, and na that way the thing dey spoil. If you no get anybody for your family wey fit inspire you, na there problem dey o. Na be say all of una family una get issue, because I see some people you no know, but go, oh my God, when I want this for myself, people wey you no know. you dey want it. Wetin happen to your papa and mama own? Wetin happen to your uncle and auntie own? Wetin happen to people for your area? Then the first question, when I bin dey mention people wey fit put their foot down, I no mention my papa, I no mention my mama, I mention Alhaja Sadiq. Alhaja Sadiq come from Ibonwon for Epe. Na Yoruba woman, but she see herself as person wey be say she hold that responsibility and the duty. And many parents, because of say the woman na woman wey be say dem know say she go school, she dey successful. Dem dey see her children, the way wey she take raise them. Dem know say this woman na great woman. Her husband na very strong man. God bless his soul, Alhaji Sadiq. Very strong man for Nigerian politics. So dem see say woman wey fit control this kind person, live with this kind person, get this kind influence. If he tell our pikin say go here, na the right way to go. So we need more of such people in our society to become expressive. No leave the upbringing of your child. No first cede that responsibility to content creator or person wey dey outside. You go do your own part, and other people go do your own part. We get just few more minutes to go. Talking about content creator, you na one of the person wey be say you dey part of a particular podcast wey dey trend. Thank you very much. Either good or bad, a lot of controversial talk on top of your podcast, and people dey get the notion say some of the things wey dey come out, some people, sorry, I need to A minute few. Some people dey get the notion say some of the things wey the podcast dey actually do are staged. While others dey come outside talk say e get some things una dey do to propel the guest to talk some kind things. And then after you don wind them, na that whining comment na the guest go come talk. Wetin you got to talk about? So you know say when we been talk about say people as adults make dem do their research. Anybody wey don reach the age to get access to the platform wey that thing dey, YouTube, or you go fit watch every Monday by 6 p.m. Go watch by yourself. No let wetin person talk be the thing wey go influence your decision. If you go YouTube, go check the comments. Majority of the comments dey positive. Why? Dem dey watch am from beginning to the end. A lot of the people wey hold this opinion na people wey be say no watch. Na the small teaser na im dem see and dem come jump to conclusion. The topics wey we dey carry come na topics wey be say we dey settle down dey discuss am. The mistake wey plenty people dey make, if we talk about expectations and reality, na say dem dey think say we dey live for perfect society. You dey look yourself as person wey dey okay. Some people no dey okay. Thank God, like I talk for the beginning, thank God say Chief Olusegun Obasanjo, wey be military head of state, wey be two-time civilian president, open him mouth talk say him own papa talk say no matter how woman dey educated, e go end up for kitchen. So therefore, him own sister no go school. But him own children go school. Exactly. So e change. Ah, we go need to cut. E no get any topic wey we discuss for there wey no dey touch people lives. And the one wey go come out on Monday, hey, 6 p.m. on top of YouTube, everywhere go scatter. All right, sorry, all right, thank you so much, Chukwudi Ezugwu, AKA Husband Material. Yeah, quickly hail her, quickly hail her. Thank you very much for accepting allowing me to come. Allowing me to come. Because I come up very, very early. I appreciate you. God bless you.